عيد اتحاد سعيد وكل عام والإمارات بخير. Maligayang pambansang araw, UAE! Salamat sa pagtanggap ninyo sa amin bilang Pilipino as your family. हमारे जानिब से यूएई को कौमी दिन की मुबारकबाद। ये मुल्क हमेशा तरक्की और खुशहाली की मिसाल रहे। Happy UAE National Day. May the spirit of unity and harmony continue to shine brightly. Thank you. UAE ਨੈਸ਼ਨਲ ਡੇ ਦੀਆਂ ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ। ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਸਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਆਵੇ। Trinity Group wishes everyone 53 years of unity and prosperity of UAE. Happy National Day! ट्रिनिटी कंसल्टेंट्स दुबई ब्रांच की तरफ से आप सभी को नेशनल डे की हार्दिक शुभकामनाएं। हैप्पी नेशनल डे! From Trenity Consultants, Sharjah branch, we wish all the residents and citizens of UAE a very happy National Day!